ogromnych kolumnach toczą się masy wojska z zachodu i południa, północy i wschodu przez granicę. Pod koniec listopada 1918 pojawili się i pierwsi żołnierze z frontu. Miłe święta Bożego Narodzenia mógł niejeden wojak obchodzić w domu, za czym 4 lata nadaremnie tęsknił. Pod koniec roku wrócili prawie wszyscy żołnierze do swoich domowych ognisk. Ci, którzy przeżyli. A teraz nie wiadomo, kaj trafimy. Ten welunek, plebiscyt. Jeszcze przyjdzie tak, że będziemy musieli opuścić nasz heimat, naszych braci, uciekać stąd. Może pójdę do stolicy, do Breslau. Pan Buczku, ja bym chciał tylko einfachowo żyć. A tu ten plebiscyt, welunek. Jeżeś ty ziarenko, z kłoska pochodzisz, w zimia cię zakopia, co ty mały spłodzisz? W tej naszej zimi umrzesz, do nieba potem pójdziesz, przebijesz to, co nad tobą, zostaniesz zieloną osłoną. Urośniesz mój malutki, staniesz się cały złociutki, pod tym modrym niebem staniesz, niebem modrym, zaś sobą zostaniesz. Kurde gorko. Dobrze, co nic się nie dzieje, nie czekając łazić. Siedzę za granicą. Się burzą, ale nic z tego nie będzie.
atakują. Muszę bronić nasz heimat. Samopodobniki. Nie sąsiad. Szczęść Boże, co się stało? Zofort, lecimy, musimy uciekać, pod Olesnem się strzelają. Pójdź, szybko. Ale tam je Olesno. Tam mój chłopak ochotnik pilnuje. Łastaw go, musimy uciekać, słuchaj. Uciekamy, chodź. Trzeba bliźnim pomóc. Bier, jedziemy. Dobra. Siadaj. Szajs, jaka są te cygarety? To jest God, braciszku. Chris God. Coś cię są za jeden. Ja niemiecki wojak. Co tu robicie? Musieliśmy się wycofać. Polacy nas wypchali trochę i przegrupowujemy się tu. Straciliśmy dużo ludzi, sprzętu, straciłem mundur i mamy pełno rannych. Dostanę się tu do Rosenbergu. Tam już nie ma fort co iść. Wysadzili, jak my się wycofali, to wysadzili dworzec kolejowy i tam już są Poloki. Wysadzili dworzec.
Ja. I my się wycofywujemy na Annaberg. Będziemy się tam bronić. O monasza, święta Anno, i ty, księżna Jadwigo, coś tu z obraz powiesiła. Patronki nasze. Kajście były? Coście robiły? Czyście innych się troszczyły, a o nos zapomniały? Entschuldigung. Poprawia się. Pójdę do ciebie na Annaberg i w drodze będę pomagał każdemu. Nieważne kto, kim był, jest, czy będzie. Bądź ze mną. Dodaj mi sił. Rector potens verat Deus, qui temperas verum vicis, splendore meli illuminas, ad illibus nectem, existignum flamma silicium, offer calorem noxium conversam. Guten Morgen, liebe Kinder. Guten Morgen, Frau Bench. Unser heutiges Thema lautet Eichendorff. Josef Karl Benedikt Freicher von Eichendorff wurde 1788 auf Schloss Lubowitz bei Ratibor geboren. Er starb 1857 in Neiße infolge einer Lungenentzündung. Eichendorff war einer der bedeutendsten Dichter und Schriftsteller der Romantik.
A może powinnam was już uczyć o Mickiewiczu? Aber was ist los? Was redet sie da? Sollten wir nicht lieber für die Mathematik lernen und um Ingenieure zu werden und das Land aufzubauen? Ruhe! Cieszcie się, że was czegokolwiek uczę, a nie, że wciskam wam propagandę jak ci inni nauczyciele w okolicy. Hast du gestern gesehen? Ein Franziskaner, der auf unserem Feld spaziert ist? Er denkt, er kriegt Almosen von unserer Ernte. Bestimmt. Szczęść Boże. A szczęść Boże, szczęść Boże. Pomóc wam co tu? A, nie trzeba. A kaj to się braciszek wybierał tak piechty, tak bez kuni? Właśnie na Annaberg. Jakbyście mi powiedzieli jakiś szynk w okolicy. Co to po drodze by było? Jeruna. Wiem. Tam prosto, nie? Widzicie ten afisz, ja? Ja. Kole tego afisza musicie skręcić, nie? Prawo czy w lewo? W lewo. W lewo, No i okej. tam zjecie wam godą najlepszą gęsina, nie? Potem tam w ogóle, tam koło tego afisza, co ja wam to godą, nie? To z nimi, ja tam była, nie wiem, no 2 tygodnie temu, a kaj, można i nawet młyńskiego roku, ale tam jest tak samo. Ale co ja wam to chciała powiedzieć? A, tam taki afisz był, no i ostatnio tak patrzę, nie? Leci jaki Karlus. No i przykleją afisz, no bądź za Niemcoma, no to jest tak, no ja, no fajnie, no nie ma problemu. A za chwilę patrzę, leci inny Karlus i godą, wieszą afisz, bądź za Polską, no godą jeszcze lepiej. Ale było napisane, bądź za Polską, krowa ci dają. Tu mnie kaktus wyrośnie, że oni mi tak krowa dają. No ja, ale lepiej być za tą Polską, bo to oni aby ta autonomia gwarantują, niż za tymi przegranymi Niemcoma. No, ale co to chciałam powiedzieć, tak dokończyć? Te 2 Karlusy, to sobie wyobraźcie, oni to były 2 braciszki. I oni tak jeździli, jeden za drugim i se naklejeli jeden na drugiego. A wiecie co? Ja wam coś powiem. Wy macie taki potężny głos. To trzeba było ryknąć, to by sofort od razu porządek był. No ja nie powiem, że nie. Albo by był porządek, albo by wszyscy pouciekali. Gdyż jak ją ryknę, to ją zaraz sam zrobił we wsi porządek, no ja. Ale wiecie co? Takich trzeba też. Takich też trzeba. Ja genau, ja wiem. Nic. Ida dalej, droga daleko. Bóg zapłać za pomoc. Życzę wszystkiego dobrego. Z A Panem dziękuję Bogiem. bardzo, z Panem Bogiem. A pożykajcie jeszcze tam za mnie 10. A ja? Wiadomo. Bóg Bogie. zapłać. Jeżeś ty ziarenko, z kłoska pochodzisz, w zimia cię zakopia, co ty mały spłodzisz? W tej naszej zimi umrzesz, do nieba potem pójdziesz, przebijesz to, co nad tobą, zostaniesz zieloną osłoną.
Urośniesz mój malutki, staniesz się cały złociutki. Pod tym modrym niebem staniesz, zaś sobą zostaniesz. Urośniesz mój malutki, staniesz się cały złociutki. Pod tym modrym niebem staniesz, niebem modrym, zaś sobą zostaniesz.